біздің университетіміз, біздің мақтанышымыз. Ақ халатты абзал жандар, әр өмірді бағалап, әр тағдыр үшін күресетін дәрігерлердің ақ шаңырағы. Талай тарих, талай жетістіктің кемеліне жеткен білім ордасы Семей медицина университетінің жаңа статусқа ие болған күні. Сенің шаңырағыңда білім алып, өзіңнің арқаңда өсіп өніп келеміз. Біз саған қарыздармыз, басымызды иеміз. Қолымызда тұрса әлемді, аспан мен жерді, ай мен күнді әкеліп берер едік. Қолымыз қысқа. Дегенмен саған тілек арнай аламыз. Сен үшін жүрекпен сөз жазаламыз. Қабыл алғайсың. Біздің өміріміздің бір бөлігіне айналған Дарада Данада білім ордасы. Біз сенімен мақтанамыз, саған ризамыз. Біз сенің жарты ғасырдан асқан тарихымен мақтанамыз. Себебі сенің өткенің тек жақсылықпен жеңіске толы. Сол өткен уақытта сенің ұяңнан қалықтап ұшқан түлектер қазір баға жетпес майталмандар. Сен өзіңнің қабырғаңды нық тұрғыздың, ал біздер оған бір кірпіш болып қалансақ арман жоқ. Біз сенеміз, биіктей бересің, тарихыңа тарих қосылады. Сен өшпейсің, сен мәңгіліксің. Біз сенің адалдығыңмен, берген алтын тәрбиеңмен мақтанамыз. Жақсылыққа үйреттің, жамандықтан алшақ ұстадың, шындық пен кішіпейілдікке тәрбиеледің. Адалдықтың иісі аңқыған сенің шаңырағыңның астында жүріп, жамандық жасау мүмкін бе? Біз сенің бәрінен де биік тұратын ұстаздарыңмен мақтанамыз. Шын сөзіміз, әрбіреуі бізге ана, бізге әке болып отыр. Бәрін білсін деп тырысқан, қателессек те мың рет кешіріп, дұрыс жолды көрсете білетін алтын адамдар. Көңіліне қарап, елжіреп тұратын керемет жандар. Айғайының өзі айналайында естілетін жақын жандар, жанашырлар. Олардың еңбектеріне сөз жетпейді. Нағыз еңбек, нағыз мамандар. Ұстаздық еткен жалықпас, үйретуге балаға демекші. Жалықпаңыздар, жасаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Сіздерсіз біз ешкім емес екеніміз анық. Біз сенің ізденпас, ынталы студенттеріңмен мақтанамыз. Арманының алтын жүгін арқалап, түпкір-түпкір жерден келген нағыз мықтылар деп білеміз. Маңдай тер, үлкен еңбек оларды тек алға жетелейді. Біз сенеміз. Алаштың мағжан айтпақшы, біз сенің қабырғаңда жүрген жастарға сенеміз. Бізге өте қымбат, асыл білім ордасы. Сенің әр құбылысың мен жеңісің біз үшін үлгі, біз үшін мақтаныш. Тіпті сенің киелі есігіңмен де мақтанамыз. Себебі ашқан кезде ар жағынан әр қашан қуат пен күшті сезінеміз. Ішке қарай тартып, бізге бағыт береді. Керек десең, көңілге жарық пен жылылық сыйлар терезелеріңмен де мақтанамыз. Қараған сайын болашақтың айқын белестерін елестетеміз. Сенің арманымызға апаратындай болатын баспалдақтарыңмен де мақтанамыз. Шыққан сайын жеңіспен биікті сезінеміз, оған ұмтыламыз. Шын жүректен сендегінің бәрімен мақтанамыз. Сенің балаңа айналған өзімізбен де мақтанамыз. Өркендеші, өрлеші, тек жақсылықта өмір сүр. Ал мына біздер, кеше ғана еккен кішкентай ағаштар, ертең ақ бой түзетіп жеміс береміз.